Mu madosiye canke twovuga ibikorwa bikuru bikuru tumusigaranye, iki gikorwa ca mbere twohera ko tuvuga ko kimurikira byose ni igikorwa kijanye no gutunganya neza kugira ngo ibikorwa vya leta canke ibikorwa vy'igihugu, ubuhinga ngurukana bumenyi bushobore kudufasha haba mu gutunganya imigambi, mu gukurikirana ibikorwa canke mu gusuzuma aho ibikorwa bigeze, ico twokwita digitalisation. Ni igikorwa gihambaye kugira ngo dushobore gutera intambwe, dushobore kuba twokora mu buhinga bwa none. Barya bahora banebwa, abandi bakanyuruza, abandi bagakora ibikorwa by'ibice, kugira ngo kuva ku rwego rwo hasi gushika ku rwego rw'umukuru w'igihugu ibikorwa byose bishobore gukurikiranwa mu mwanya mwiza. Ico ngiye gukora gikomeye cyane, ngiye kubandanya la coordination du gouvernement nkuko ibwirizwa nshingiro rya Republika y'u Burundi ribiduhamagarira, hanyuma turi kumwe n'abashikiranganje bagenzanje, turabe yuko umwene gihugu muri ya ntumbero nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, yuko umwene gihugu wese yotunganirizwa atacarinze gusabwa, muri ya ntumbero nyene icubahiro yuko umwene gihugu wese aronka ico afungura, eka mbere n'umufuko ukaronka amafaranga.